Zdravo, jaz sem Bibi. Dobrodošli v Detsko tokače na Internet Centru za makedonski jezik. Danes čitame izvadoci od knjigata Za tvoj rodendan od Snežana Pijaković-Kiković. Ko ga bev mala, ova mi beše najomilena knjiga i se nadavam da i vam mi se dopadne. Za tvoj rodendan. Za tvoj rodendan ti podarujem sonce. To ne je ona golemo sonce što sveti od neboto i gi osvetlova zeminite prostranstva. To je samo jedno malo, zlatno sonce, tokmu kako što se decata mali i zlatni. To sramežljivo dzirka od prvata stranica na ova knjiga. I negovite zraci se prikraduvat kon tvojot krevet, dopirajkite. Ti ki otvoraš očite i gledaš deka niz prozorecot veke vleglo ona golemo, sjajno i toplo sonce od neboto. 8 na utro. Koliko je ubavo utroto na denot na tvojot rodendan. Na denot na tvojot rodendan ti podaruvam utro. Utro, to je koga mama te baknuva i veli, stanuvaj, milo moje. Utro, to je koga nadvor pticata ke zapeje, se razdeni. Utro, to je koga tato te miluva pokosata i veli, bidi dobro, čedo moje, pa tato brzo ke se vrati od rabota. I dodeka stanuvaš, se miješ i oblekuvaš, jaz za rodendanot ti praćam nov podarok. To je jedna mala damkava bubamara. Bubamarata, velat babite, ni nosi gosti. I gledaj, evegi već je pristigat. Ubavi, čudni, neobični mali gosti, koji zajedno sa bubamarata ti gi podaruvam za rodendanot. Vtora prikazna na pajakot. Ja sum najrumeno, se pofalilo jabolkoto. Ja sum najsočna, odgovorila praskata. Ja sum najvkusna, izvikala kajsijata, ne sakajki da zaostane od drugite. Ja sum najzrela, se zanišala krušata. Nikoj ne je posladok od nas, šepotele zlatnite zrna na grozjeto. A mene, džuđinjata najmnogu me sakaat, pa me berat dodeka sum ušte zelena, izjavila pobedonosno slivata. Togaš došle džuđinjata i go prekinale ovoj neobičen nadprevar. Vo ista košnica gi stavile rumenoto jabolko, sočnata praska, vkusnata kajsija, zrelata kruša, slatkite zrna na grozjeto i slivata falbađika. Koliko ubavo ovošje, izvikale džuđinjata. Bilo leto. Vonego uzrejalo ovošjeto. Ubavo, slatko, sočno, taka što nikoj ne bi možel da kaže da li slivata je poubava od kajsijata ili jabolkoto od praskata i krušata. Bilo leto. Toa donelo košnica so podjednakvo ubavi darovi. Džinot so dobro srce. Toj džin živel mnogo odamna, ušte vo ona vreme koga na zemljata nemalo ludje, pa poradi toa ne postojale ni skaznite. Vo skaznite džinovite obično bile zli ili lakomi, a džinovskite zmejovi bile grdi i pakosni, taka što bolvale ogan po junacite štomke iznurkale od ezeroto. I danes se zborova deka predok na tije zli zmejovi bil rodnina na ovoj naš džin, deka se vikal zmejosaurus ili tiranosaurus i deka po nekoje čudo se našel vo skaznite. Našio džin, međutoa, ne bil pakosen i lakom, ne bolval ogan i ne se probil vo skaznite, no sakal da pliva i da nurka i namesto da lapa se što je od krv i meso, se hranal samo so rastenja. Bil dobričok i zato stignal vo našava knjiga. Kako džin među džinovite, koji i pokraj svojata golemina ne sejal strah i trepet. Imal čudno ime, Brontosaurus.
бил долг колку цел гусарски брод и тежок, речиси околу дузина слонови. Но во неговото огромно тело чукало едно мало, меко и добро срце. За броевите. И така, подарок по подарок, желба по желба, се додека не дојдеме до нешто без кое децата не можат. До броевите. Затоа, за роденденот ти подарувам неколку броеви. Еве го, например, бројот 5. Зошто 5? Затоа што еднаш премногу ми се допадна еден петоглав змеј. Имаше само една опашка и само едно тело. Но на тоа тело имаше 5 вратови и 5 глави. Вистински змеј, ке речеш. А затоа што змејот секогаш бара јунак и меч, ке помислиш дека со петоглавиот змеј ти давам 5 јунаци и 5 мечови. Ништо од тоа. Овој мој змеј, наместо сите тие слави и јунаштва, посакал само 5 парчиња од твојата роденденска торта на 5 катови. И така дојде ноќта и времето да се оди во кревет. За тој кревет и за таа ноќ ти подарувам месечина. Тоа не е она голема месечина шеговика што често ги задева децата, така што од сенките на високите дрвја тие гледаат плашило што веќе се нафрлува врз нив. Тоа е само една мала месечина, точно колку да се собере на последната страница од твојата книга. Оттаму да дзирка и да ја осветлува помалку твојата соба. Тогаш во неа нема да биде целосен мрак и затоа немој да се плашиш од ништо, туку мирно и спокојно спи си. Кога пак ке заспиеш, ке ти го подарам и последниот дар. Тоа е љубовта. Онаа иста голема љубов од која и моето дете растеше и порасна големо. Порасна детето големо, а и љубовта остана голема, па ја зачував за тебе, за твојот роден ден, и ти во сонот од неа да пораснеш големо. Чао!